Habaru fuɗɗiri e Aadamu e Hawwa jaɓɓe bolle Cheyɗan dow e bolle Allah. Ɓe mbaɗi ciya ɗowtaare, nden natal gonnongal hakkunde yimɓe e Allah sankitake. Kamɓe ngoni aranɓe e andugo ɗume woni hakke e maayde nde hakke waddi. Ɓe tefi suhurugo semtende maɓɓe e haakoji leɗɗe fii ko Allah nanayi belɗum muɗum. Gada ɗon Allah suhuri ɓe e kolte lare bisaaji. Allah e hoore muɗum waɗi cakkiri arandi ngam suddugo semtuɗum maɓɓe. Adamu e Hawwa e ngoodi ɓiɓɓe ɗiɗo, Kayinu e Habila. Kayinu sakkani Allah yeɓre wo'ore nder ko o taƴi e ngesa ma'ako. Amma Habila waddani Allah cakkiri bisa, cakkiri ndi ƴiiƴam. Allah jaɓi cakkiri Habila, amma o jaɓay ndi Kayinu. Ko jeyi ngam hakke e yahara to maayde e nde senda en e Allah, dole ɗum hokka yonki ngam biyago ɗum. Nalwiru waɗi Kayinu wari Habila, non o ɗowri yeɓre yimɓe ɗuɗɓe nder laawol ngol wooɗa. Duuɓi ceme ɗuɗɗe gutiiɗi gaɗa ɗon kuuje njahi yeeso e hallugo, faa Allah wi'i wala neɗɗo foti fofgo nder duuniyaaru to naa annabi Nuhu e wuro muɗum. Allah wi'i Nuhu seha akala manga, nden o wa'ajina ɗu'um habaru. Wakkaci shari'a ɓattake, laawol hisgo shari'a kaan e heɓgo yurmende Allah no go'otol tan, kangol woni akali. Yimɓe mbaɗi ga jalgo annabi Nuhu e ɓe njaltinira mo faa nyande nde ndiyam fuɗɗi toɓgo e wurtaago nder lesdi, wala shiryiiɗo. Ndiyam nyaami yimɓe e jawdi e diiwe ladde. Duuniyaaru fuu halki sabu hakke yimɓe. Annabi Nuhu e wuro muɗum e jawdi e diiwe ladde ko Allah nattini nder akali tankisi. Gaɗa ɗon annabi Ibrahim baaba nuɗɗinki wari, Allah ƴamimo o yaha o sakka ɓiyiko dow wonde bamde. Ɗum ko Allah wi'i mo wanni mo ɓorey, amma e non fuu o ɗowtanake Allah, o hutiniri nuɗɗinki cembiɗki o yahari ɓiyiko dow bamde Moriya. Amma deydey e wakkaci ɗum annabi Ibrahim siryi sakkugo ɓiyum, Allah darni mo. O hokki mo njawdiri mbattudi ɓiyiko. Njawdiri ndin hisni, ndi watti, ndi sotti ɓiyiko, ƴiiƴam ngam ƴiiƴam, yonki ngam yonki. Duuɓi 400 gaɗa maajum, Allah liloyi annabi Muusa o wurtina lenyol Isra'iila nder lesdi Misira. Fira'auna laamiɗo Misira sali yofgo ɓe, sey nde Allah fiirimo masifaji 10. Masifa cakitika, Allah liloyi mala'ikajo maayde ngam wara ɓiɓɓe afɓe fuu nder koongoye wuro. Amma Allah wi'i lenyol Isra'iila sakka njawdiri, nden ɓe molma ƴiiƴam maari e dammugal suudu. To mala'ikajo maayde yi'i ƴiiƴam, o anditay ɓiɓɓe wonɓe nder suudu ndu cottorama e ƴiiƴam cakkiri. Yahuudu'en e Misira'en, maccuɓe e rimɓe, to ɗowtanake ko Allah wi'i, ɓiɓɓe maɓɓe no kisay, to naa non to. Jemmaare nden koo ɗume waɗi non no Muusa wi'i, ɓe nani bojji naawɗi nder koo ngoye wuro Misira'en ngo ɗowtanaaki ko Allah wi'i. Gaɗa maajum Muusa hocci lenyol Isra'iila Tawreta, nder maaka Allah holli ko haani baɗɗo hakke waɗa. Baɗɗo hakke no warde yeeso ardiiɗo diina e njawdiri cakketeendi. O yowa juuɗe maako dow hoore ma'ari ngam hollugo o yowi hakke maako e cemtuɗum maako fuu dow ma'ari. Nden ɗum sakka sakkiri ndin, ɗum rufa ƴiiƴam ma'ari, gaɗa maajum hakke moytaama. Laamiiɗo Dawda e annabo'en fuu tokki Tawreta ka annabi Muusa hocci ɓe. Amma e non fuu e ɓe ƴama ko'e maɓɓe ko ɗum goonga ƴiiƴam bisaaji e waawi moytugo hakkeeji yimɓe. Nakay ko waɗete ɗon fuu ɗum alama ko waroyta. Dawda andini habaru garoyki goɗɗo mo ɓe ndenti, laamiiɗo e Almasiifu, iwayɗo e lenyol laamiiɗo Dawda laamortoɗo e baawɗe. E non fuu o laatoto lestinɗo hoore maako, ceerɗo yurmeende. On ɗon Almasiifu o laatoto mo wala hakke, ceeɓɗo, mo wala feloore. O torroto, o maaya, o laato cakkiri pottundi. O laatoto cacciri ɓurndi mangu fuu. Annabi Yeesu rimama nder akali ñamnirki bisaji, sabu wala yayre gam ma'ako. O rimama gade surbajo mo anda gorko, o laaɓɗo, o ɓi wuro laamu, amma kanko o cowɗo nder ɓiɓɓe wuro laamiɗo Dawda. Waynaɓe soyɓe wonɓe nder ladde e riskuɓe ɓe andal iɓoyɓe fuu na ngari hinnugo Yeesu ɓinguel ceccel njeel. Nden ɓe caydini wi'igo kanko woni Almasifu dentaɗo mo ɗum andino habaru muɗum nder deftere. Yeesu Almasifu wa'ajini yidde e goonga e jam e lestinki hoore. O baylowo lestinɗo hoore muɗum, amma o modibbo mawɗo. O luhuri e modiɓɓe munafuki en ɓurɓe wannego e fina tawaji dina dow e ɗi Allah, amma o laatake jiɗniɗo to soyɓe e yawaɓe e tuboɓe e ɓe hacce. O yamɗitini fahaɓe e humɓe e ɓe jinnaji, o fintini faa e mayɓe. O neɗɗo mo wala wuro hoore muɗum, janginowo goosotoɗo, o waddi nga'ilaari pindinowo hakkilo yimɓe yiɗɓe Allah ngam ɓe mbaɗa foofango hemgo. Yeesu Almasifu noddiri Allah baaba muɗum, o holli yimɓe bo no Allah bawɗo tagowo yirri en hano baaba. Allah e yiɗi ɓiɓɓe Adama laato ɓikkon muɗum, amma torra e woodi. Kamɓe ɓe laati ɓe hacce, Allah bo no ceniiɗo. Ila Adamu hacce e semtende cendi ɓiɓɓe Adama e Allah. Almasifu e andi ko waɗata ngam wartira ɓe to Allah. Annabi Yahaya baɗowo baptisme waɗi annabaku dow Yeesu Almasifu, o wi'i raa jawdiri Allah ittayndi hacceji duniyaaru. Yeesu o Almasifu cuɓaɗo Allah, o suɓama sabu o laato cacciri ngam ittugo hacce ɓurndi mangu. O meeɗa e waɗgo hacce, o ceniiɗo, ceeɓɗo, potɗo biyago joɓaari hacce. Mo wala layfi mbattudi ɓe layfi, ceniiɗo Allah mbattudi yimɓe semtiniiɓe. O waɗi ɗum fuu sabu baaba maako, ngam faa o biyano ɓiɓɓe Adama joɓaari hacce, o rimɗina ɓe e maccungaaku hacce, o wittina ko majjorno Adamu, wato narral cemgal e Allah. Yeesu maayi dow gaafagal, naa ngam boofol Yahuudu'en ko Romanko'en, amma ngam hebbingo shiri ɗum hisnugo en. Yeesu jaɓi nde e maayde semtiniinde, ngam o hebbina ko annabo'en mbinduno wi'igo o laatoto jawdiri Allah ittori hacceji duniyaaru, hacce am e ɗum maaɗa. Amma taarihi daraaki ɗon tan. Gaɗa balɗe tati Allah ummini Yeesu Almasifu nder maayɓe, ɗum laati alkal ngam gonɗinoɓe mo. Kamɓe bo ɓe ummitinte yahago e yonki ɗum faa abada. Gaɗa ma'ajum Yeesu Almasifu waɗani almajire muɗum alkal o wittoy, amma nder bittoy kikin o wittoy hano cernowo e laamiɗo. Almasifu e laati kokkal ngam ɓiɓɓe Adama, sabu to ɓe maayi nder cemtuɗum maɓɓe ɓe ceede Allah jiɗɗo ɓe, amma to ɓe gondini e cacciri ndi Yeesu waɗi ngam maɓɓe ɓe keɓay wittinego e teddidinego e Allah. Amma hano kongal e kokkal doole jaɓangal ngam hoore maɗa.